Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no yog ib daim duab uas yuav coj los rau peb sawv daws tau saib tau pom nyob rau qhov no. Lub sij hawm no Vajtswv kuj npaj yuav rov qab los coj peb mus nrog Vajtswv nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd tus txiv neej no piv txog ib yam li peb es yuav tau tuag mus, peb saib txuas ntxiv saib nws ho zoo li cas. Thaum peb pom tau hais tias tus txiv neej no nws tuag lawm, nws tus ntsuj plig yuav tau sawv mus lawm. Txawm peb txhua leej txhua tus nyob rau lub ntiaj teb no los yuav tau tuag ib zaug rau sab cev nraim ntawd. Tus ntseeg Vajtswv tus ntawd yuav tau sawv los mus ib yam nkaus, tus tsis ntseeg los yuav tau sawv los mus ib yam nkaus. Peb saib txuas ntxiv saib nws hais li cas thiab nws zoo li cas. Lub sij hawm no nws tus ntsuj plig tau tawm hauv cev nraim ntawd los mus lawm. Yog tus tsis ntseeg ces yuav tau nrog dab ntxwg nyoog mus, ho tus ntseeg lawm tus ntsuj plig yuav nrog Vajtswv mus. Yog li ntawd Vajtswv kuj los tos tus ntsuj plig mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd peb saib txuas ntxiv saib nws ho zoo li cas. Yog ib qho uas tseem ceeb rau peb tsoom ntseeg txhua tus thoob plaws rau lub ntiaj teb uas nej muaj txoj kev cia siab. Yog li ntawd kev ntseeg yog yam uas tseem ceeb peb yuav rov qab mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog yam uas tseem ceeb peb niaj hnub tos niaj hnub cia siab xav ntsoov rau hauv lub siab. Yog li ntawd peb pom tau tias lub sij hawm no nws yuav npaj mus rau thiab yuav coj tus ntsuj plig no mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws, mus cuag Vajtswv uas yog Leej Txiv. Txhua tus uas ntseeg Vajtswv thiab ntseeg Tswv Yexus puav leej yuav tau mus huv tib si, thiab yuav tau mus nrog Leej Txiv nyob. Thaum Tswv Yexus rov qab mus hais tshwm nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 1 mus txog rau nqe 7, Tswv Yexus hais tias, kuv nyob qhov twg nej yuav nyob qhov ntawd, thiab tsis muaj li nws hais, nws yeej yuav tsis hais li ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd, Vajtswv lossis ntawm Tswv Yexus nws tau qhia hais txog rau Thaumas thiab Felis nkawd mloog txog qhov nws mus rau hauv Leej Txiv lub teb chaws. Yog li ntawd yog ib yam uas tseem ceeb rau peb sawv daws kev cia siab kev ntseeg. Tswv Yexus mus rau qhov twg ces peb txhua tus uas ntseeg peb kuj yuav mus rau qhov ntawd thiab, yog ib yam uas peb kev cia siab. Lub sij hawm no nws kuj npaj los mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws uas yog hauv Leej Txiv lub tsev uas muaj ntau chav uas Tswv Yexus mus tu chaw tos rau peb lawm. Zaum no npaj los txog rau hauv Vajtswv lub teb chaws uas yog lub ntuj ceeb tsheej lawm. Ces lub sij hawm peb los saib thiab los mloog los tham tso tseg li no xwb, peb saib cov duab no txuas ntxiv mus lawm tom ntej. Nyob zoo nej sawv daws thiab ua tsaug, thov Vajtswv nrog nej sawv daws kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb sawv daws nrog kuv sib txhawb nyob rau hauv kuv tus kheej mus lawm tom ntej, ua tsaug ntau.